Isebe lemfundo esisiseko lithi kuqulunqwe izicwangciso ezizakunceda ukuba kubuyiswe ixesha elilahlekileyo nanjengoko kusamiswe ngxi zonke iintshukumo kweli. Isebe lemfundo esisiseko lithi ziliqela izinto ezishukuxiweyo kwiinzame zokuqinisekisa ukuba kubuyiswa ixesha elilahlekileyo kwinkqubo yokufunda, eziquka ukunyuswa kweeyure ezichithwa ngabafundi esikolweni, ukucuthwa kweeholide zesikolo kwanokufundisa ngeempelaveki. These are some of the things we've done in the past, which involve the extension of the school day, and in this instance also the reduction of the holidays that we still have ahead of us in terms of the school calendar. But also it means having to consider whether we should be teaching over the weekend and getting our teachers and our learners to do more work and doing it at a much faster pace. Isebe lithi lijongene noxanduva lokuqinisekisa ukhuseleko lwabafundi naxa kuthe kwavulwa izikolo. Isithethi selisebe umnumzana Elijah Mhlanga sithi kufuneka izikolo zibe nezixhobo zokuzikhusela kwi-COVID-19 kwaye kuza kuqwalaselwa nendlela abafundi abahlala ngayo kumagumbi okufunda. We also have that additional responsibility to make sure that when our learners go back to school, they are safe from the coronavirus. So we are also making those additional preparations to ensure that all of them are protected. Isebe likwavule inkqubo yokufunda esebenzisa ubuxhaka-xhaka kwiwebsayithi yalo ukunceda abafundi kwaye linesivumelwano ne-SABC nezikhululo zoonomathotholo zasekuhlaleni sokushicilela iinkqubo ezohlukeneyo zokufundisa. We've gone further to partner with the SABC, who have availed SABC 1, 2, and 3 to flight lessons, which play every day. And we also have an agreement where 13 radio stations of SABC are also in use to flight these lessons every day. Ephendula ngekhwelo lokuba kubuyiselwe inkqubo yokutyisa abafundi ukuze abafundi abahlelelekileyo bangachithi usuku bengenanto eswaphantsi kwempumlo, umnumzana Mhlanga uthe okwangoko elisebe alinako ukubuyisela le nkqubo kwaye uthi abafundi abachaphazelekayo baza kuncedwa zezinye iinkqubo ezijoliswe ukunikezela ngokutya kumakhaya ahlelelekileyo. Kulindeleke ukuba umphathiswa wemfundo esisiseko unkosikazi Angie Motshekga anike ingxelo kule veki zayo malunga nendlela ezaqhutywa ngayo inkqubo yokufunda ngelixa eli lisaqubisana nentsholongwane ye-corona.